Ok, am akka ad awen-d-nniɣ azul akk kunwi, kunemti, ssarameɣ tgerrzem akk, ssarameɣ lebɣi-nwen akk ay tellam. Ad nernut akka cwiṭ n tteqsar imi ass-agi aql-aɣ ad nekcem d lwikand, d ussan usteɛfu. Ahat ur tḥarem ara akk ad teṭṭsem imi s lebɣi-nwen akk ay tellam, azekka ahat les enfants-nni ad ṭṭsen cwiṭ. Croiser les doigts ad ṭṭsen. Ssafagat-nni imecṭaḥ. Acu kan ma yella dagi, ad d-neqqar dagi, yenna-yas Muḥemmed, que proposes-tu à Tumama? Acu tenniḍ a Tumama? Dɣa yenna-yas, si tu me tues a Muḥemmed, ma yella tenɣiḍ-iyi a Muḥemmed, tenɣiḍ un noble, tenɣiḍ argaz lɛali. Ma yella tefkiḍ-iyi tilelli, ulac ugur, amek i s-yenna dagi, tu auras rendu la liberté à un homme reconnaissant. Reconnaissant belli ma yella kra xuṣṣen-k iṣurdiyen a Muḥemmed, ulac ugur, ayen tebɣiḍ ssuter-it-id. Aniɣ Abu Tumama, win akken i k-yennan Tumama, atan daɣen yettwabder-d ass-agi Tumama, imi tebɣam Tumama. Yenna-k anwa Abu Tumama? Lmuɛǧiza, lmuɛǧiza imi ur yenɣi ara Abu Tumama. Atan ziɣ dagi yettwabder-d, yenna-yas, que proposes-tu? Acu tenniḍ a Tumama? Ad k-nɣeɣ neɣ amek? Yenna-yas ala, yenna-yas ma tenɣiḍ-iyi, tenɣiḍ argaz lɛali, axir efk-iyi tilelli, i wakken ayen tebɣiḍ iṣurdiyen, ayen tebɣiḍ n wayen i d ak-yehwan, yerna ad uɣaleɣ seddaw leɛnaya-k, ayen i d-tenniḍ ad ak-t-id-xedmeɣ, yerna mačči arma tenniḍ-iyi-d, je vais anticiper, ad xedmeɣ tazwirt, s kra n wayen ara tebɣuḍ a Muḥemmed ad k-id-fehmeɣ, nekk ara ixedmen tazwirt, ad k-d-qḍuɣ lebɣi-k. Ih, asmi akken Abu Tumama yeslaẓ at Mekka, axxam Muḥemmed, imawlan n Muḥemmed, yeslaẓ-iten Bu Tumama-yagi, wissen kan lebɣi ur t-ilan, ma yella d Abu Tumama s lebɣi-s i d-ibegsen s Iqurayciyen, neɣ d lebɣi Muḥemmed. Amin akken iruḥen yenɣa Ɛaṣima ibn Marwan. Ma yehwa-yawen, mačči d Muḥemmed i s-yennan ruḥ nɣ-itt. Seg i tt-yenɣa winna, Muḥemmed acu yexdem? Ur s-yenni ara annaɣ ay ageswaḥ, tenɣiḍ tameṭṭut yessuṭṭuḍen, tameṭṭut yesɛan arraw-is, tesgujleḍ arraw-is, axiren imir i d as-tunfeḍ ad yuɣal ad tt-id-yehdu Ṛebbi. Ɛedda. Seg i s-d-yessaweḍ lexbar, yenna-yas belli geddḥeɣ-tt. Yefreḥ Muḥemmed, yenna-yas bla ddin Ṛebbi-nwen, ma yella win yettwalin am wagi. Yenna-yasen, aha, aha, ɣur-wat wi d-yeqqaren, yella wi t-yifen deg yiẓri. Xas akka yiwet traruct i yesɛa, yiwet n ṭiṭuc kan i yesɛa, c'était un borgne. Ɛebdellah ibn Qeḍran, neɣ isem-is winna, yenna-yasen, ɣur-wat wi d-yeqqaren, wagi ur yettwali ara. Acimi? Axaṭer winna, mi yekcem ar s aqiḍun n Ɛaṣima ibn Marwan deg yiḍ, d ṭṭlam uṭelḥis-nni qqaren, yerna yessaweḍ yenɣa-tt. Muḥemmed yessuli-t s igenni, yenna-yasen, ha, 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 wagi iḥemmel Muḥemmed, wagi iḥemmel, wagi ibeggen-iyi-d belli iḥemmel-iyi xir n yiman-is. Atan lǧihad iṣeḥḥan, ad txedmeḍ kra di lebɣi n Muḥemmed. Acu kan, ayen ara teẓreḍ kan akka yebɣa-t Muḥemmed, ma yella txedmeḍ keččini, xas ur d ak-d-yenni ara xdem-it, acu txedmeḍ, 72 ḥur, un pénis qui ne fléchira pas, un désir qui ne tarit pas, amek akken i yakulli, ḥur lɛin. Acu kan wagi, ma yehwa-yawen, wagi, ansi d-yekka yakk wayagi? Wagi d si tafasir, tasuret n Muḥemmed, ma truḥeḍ ar Ayat Muḥemmed, tasuret n Muḥemmed, anida i s-yenna, فإذ لقيتم الذين كفروا فاضربوا الرقاب. Rriqabi, yella alif lmed, akked tella tagumi qqaren isem-is lkesra-agi s ukessar, ad d-niniḍ rriqabi. Acu ma yella s trumit, lorsque vous rencontrez ceux qui ont mécru, frappez-en les cous. Acu, dagi anda akka i d-arǧaw. Tura aṭas akk ara iwehmen, yeɛni acu-t, ansi d-yekka le vide-agi, acu-t le vide-agi yellan dagi? Le vide-agi yellan dagi, nekk i yekksen yiwen wawal, rran dagi yiwen wawal, kkseɣ-t. Wigi yettreqqiɛen akkagi tineslemt, axaṭer tura akka yakk i tellam akk dagi, ma yehwa-yawen ma t-id-ɣrem, kunwi les bac plus 7 yeɣran taɛrabt. فإذ لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب. Akkagi i yura, فاضربوا الرقاب. Mel-iyi acu d as-beddleɣ dagi. Kkseɣ yiwen wawal syagi, acu mel-iyi-d d acu-t wawal i kkseɣ syagi. Neɣ yella yiwen wawal izad, nekkini kkseɣ-t. Quand tu fais la traduction, atan yura s taɛrabt, yura s trumit. Yella kra s-xaṣṣeɣ? Neɣ d nitni i d-yuran awal n zzyada s trumit, wigad ixedmen la traduction s trumit, rnan-d awal, ur ilaq ara ad yili dinna, nekkini kkseɣ-t. Atan ḥerraftu Lqur'an, ha? Acu d nitni i t-iḥerfen d amezwaru, d imezwura, rnan-d yiwen wawal, ulac-it, nekkini kkseɣ-t. Tura kunwi xedmet la comparaison entre wagi yuran s taɛrabt akked wagi yuran s trumit, ma yella swaswa neɣ yella kra ixuṣṣen. Nekkini ufiɣ-d belli ulac acu ixuṣṣen. Awal-nni i d-uran nitni s trumit d zzyada, kkseɣ-t. Ccah yehwa-yi, kkseɣ-t. Uran-t-id, uran-d awal gar snat tacciwin. Acu ma ruḥ ɣer Leqran, فإذ لقيتم الذين كفروا فاضربوا الرقاب, ulac ما بين قوسين, ala. Yerna atan wacu yuran, yeɛni, ma yehwa-yak. Wagi aql-aɣ di tafasir n Ibnu Kathir. Anda-tt tidet? Atan, ma teɣreḍ akka, atah. Yeɛni ad tenwiḍ skaddbeɣ-ak, neɣ ad tenwiḍ steɛtuɛeɣ, neɣ ala, ɣer-d s wallen-ik. Ɣer-d s wallen-ik, ulac ṛṛeḥma, Muḥemmed igezzem iqerray i yimdanen. Acu yuli-d uteɛtuɛ-nni aqbayli, yenna-k d acu i d laqaytum? Yenna-k sefhem-iyi-d d acu i d laqaytum. I d laqaytum, ur nessin ara d acu i d laqaytum. Yerna walit ar tmucuha teffren. Ce jour-là, alors, selon toute apparence, ce verset est descendu après la bataille de Badr. En effet, ce jour-là, Dieu le Très-Haut avait blâmé les croyants parce qu'ils avaient tué un petit nombre d'ennemis et cherché à faire beaucoup de prisonniers dans l'espoir d'en tirer une rançon. Walit-sen. Ax ad teɣreḍ s wallen-ik ayen akk yellan. Ttmeslayen-d akkagi lecyax-agi n lǧameɛ, qqaren-awen-d ax ad teɣrem acu yellan s uberkan, acu yuran. Neɣ ar ɣur-i ad tbegsem ay teskiddibem, ay teqqarem ad skiddibeḍ. Ala, ur skiddibeɣ ara. D ayen yellan di tektabin-nwen. Ay d-mmaleɣ i Yiqbayliyen, i wakken ad ẓren lɛar n Muḥemmed, i wakken ad ẓren taweḥcanit yellan di tineslemt, i wakken ad steɛṛfen Yiqbayliyen belli awal-nni i tessexdamem belli ddin tineslemt d ṛṛeḥma, tettwakellxem. Kellxen-ken, ulac ṛṛeḥma, ma teqqareḍ aberkan ɣef ucebḥan, ulac ṛṛeḥma. Maḍi maḍi ur tettwabdar ara. Ay yettwabdaren siwa anegzum ifassen d iḍarren, timerɣiwt n wallen akked ugzam, ضرب الرقاب. فاضربوا فوق الأعناق. D acu i d فاضربوا فوق الأعناق? Aniɣ a tamaẓẓagt tineslemt taqbaylit, d acu i d ضرب فوق الأعناق? Acu ɣer akk ayen yellan. Le prophète avait exécuté An-Nadr ibn al-Harith, Uqba ibn Abi Mu'ayt, deux captifs de Badr. Le messager de Dieu demanda à Tumama ibn Atal : Que proposes-tu, ô Tumama ? Ce dernier répondit : Si tu me tues, tu tueras quelqu'un de noble. Quelqu'un de noble. Si tu me libères, tu auras rendu la liberté à un homme reconnaissant. Si tu veux de l'argent, Mohammed, si tu veux de l'argent à Mohammed, tu n'as qu'à demander pour qu'on te donne satisfaction. Mmalen-d ayagi, yerna atan teqqarem s wallen-nwen, الاختلاف. Certains d'entre eux estiment, d'autres estiment, d'autres estiment. Shafi'i a dit, l'imam a le choix entre tuer, walit kan lxetyar, les prisonniers, neɣ les libérer gracieusement, réclamer une rançon contre leur libération ou les asservir. Acu yella lxetyar, ma tebɣiḍ ad ten-tenɣeḍ, neɣ-iten. Yerna twalam lixtilaf-agi, لم يتفقوا, ha? Acu, axir wigad-agi, ṣṣenf-agi, d'autres estiment qu'il peut les tuer s'il le souhaite, en se fondant sur quoi ? Sur le hadith sahih relatant que le prophète avait exécuté An-Nadr ibn al-Harith et Uqba ibn Abi Mu'ayt. Wigad-agi, ad d-uran dagi, d'autres estiment qu'on peut les tuer, acimi, axaṭer Muḥemmed yenɣa. D wigad-agi i iṣeḥḥan, imi Muḥemmed yenɣa, ṭebbiqen ssunna lqawliya, ssunna lfeɛliya, d wigad-agi i iṣeḥḥan. Atan s wacu i ken-nerna ay inselmen iqbayliyen. Yerna atan nettwali ass-agi, ad nettwali ma ad talim di siridat-nneɣ, amek i tettmeslayem, amek teskiddibem. Amek teskiddibem. D acu i d tawaṭḍa? Tawaṭḍa, suṭṭeḍ-it, mi s-yenna Muḥemmed i tmeṭṭut, suṭṭeḍ argaz bu cclaɣem. Tenna-yas, ah, nnaɣ a Muḥemmed, ah, nnaɣ a Muḥemmed, amek ara suṭṭḍeɣ argaz bu cclaɣem? Muḥemmed iserreḥ-as dinna i ukeɛkeɛ. Yenna-yas, ɛni ur ɛlimeɣ ara belli d argaz bu cclaɣem? Nniɣ-am ruḥ suṭṭeḍ-it, tawaṭḍa. Tura wigad-agi snulfan-aɣ-d tawaṭḍa ukasrun, Riḍa Lbeqraǧ. Tennulfa-d tawaṭḍa ubeqraǧ. Acu ad tturaren, ad sefḍen awal. Prouve-iyi-d, prouve-iyi-d s uberkan ɣef ucebḥan, belli Riḍa ad truḥ tessuṭṭeḍ-it. Mais c'est quoi ça? Vous êtes ridicule. Mais vraiment, inselmen iqbayliyen, vous êtes ridicule. Cwi kan yella lḥadit ṣaḥiḥ-nni, yerna yella di Muslim. Muslim, ccix. Llan tesɛam sin ccixayn, Lbuxari akked Muslim. Riḍa Lkabir, ineslem aqbayli qui tolère ça. Yerna فأخذت بذلك عائشة. Ak yeqqar, twalam ateɛtuɛ-nni i d-yulin. Twalam ateɛtuɛ-nni i d-yulin, win ay semman iman-is AZ07, isem-is Ɣilas. Twalam ar twafẓa n wawal, twalam s asteɛteɛ, twalam amek gan. Beggen-as-d belli أرضعته. Acu tettṛebbibeḍ, tameṭṭut tewhem, tenna-yas: كيف أرضعه يا رسول الله وهو رجل كبير؟ Tewhem, axaṭer ur terǧa ara Muḥemmed ad as-yini ssuṭṭeḍ-it. Truḥ ar Muḥemmed, tessuter deg-s tilla, tifrat, ad as-yefru ugur, ad as-yefru tilla. Muḥemmed yenna-yas: ssuṭṭeḍ-it. Mi tesla i wawal-nni tewhem, tenna-yas: كيف أرضعه يا رسول الله؟ D awham i tewhem, avec étonnement. Amek a Muḥemmed ad ssuṭṭḍeɣ argaz bu cclaɣem? Muḥemmed acu yexdem? فضحك فابتسم. Yenna-yak Ɣilas, Ɣilas-agi, AZ07-agi, yenna-yak acu d lmeɛna-s فابتسم? Acu d lmeɛna-s فابتسم? Mais vous êtes ridicule. Vous êtes ridicule. Mebla Rebbi ar d iɣyal. Ad ttqelliben acu i gɛeckunṭḍen. Ulac anida ɛeckunṭḍen. Muḥemmed yessuter di tmeṭṭut, yerna tameṭṭut ur nuri wara, ha? Yeɛni تحرم بلبنها, ur ẓriɣ ara ansi d-yekka uyefki mi s-yenna ssuṭṭeḍ-it. Aniɣ a lmal, aniɣ ay aɣersiw, aniɣ a bac plus 7 ineslem aqbayli, aɣyul. Ineslem aqbayli bac plus 7, aɣyul. Aniɣ ay Malik, inak netta d amaliki, amaliki. Illa kra k-yesxaṣ Malik? Illa kra k-yesxaṣ Malik? Acu twalam amek gan, ad t-id-qqarent wallen-nsen s uberkan ɣef ucebḥan, ad ttqelliben ad tteffẓen awal. Yekkes Rebbi fell-awen sser. Acu d awen-d-nniɣ ɣer tazwara, asmi akken i d-bdiɣ siridat i d awen-d-nniɣ, qqareɣ-awen-d belli s kra n yineslem aqbayli ara d-yalin ad yemmeslay d Ḥdidwan ad yuɣal. D Ḥdidwan, ليس لي Ḥdidwan, turew yemma-s n Ḥdidwan, mačči yiwen. Aberkan ɣef ucebḥan, aberkan ɣef ucebḥan. Yerna walit awal-agi, jusqu'à ce que la guerre dépose ses fardeaux, yeɛni, walit kan الاختلاف, d'après, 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 d'après. Acu, anida tella tidet? Alors, wagi yeqqar Mujahid, Mujahid, d'après Mujahid, awal-agi, jusqu'à ce que la guerre dépose ses fardeaux, d'après Mujahid, yeɛni, isem-is akka, الحرب تضع أوزارها, d'après Mujahid, cela signifie jusqu'à ce que Jésus, fils de Marie, descende sur terre. Tandis que pour Qatada, ur d-iqqim ara Muḥemmed dagi, tagi tuɣal entre Mujahid, Qatada, mazal wiyaḍ, cela veut dire jusqu'à ce qu'il y ait plus trace de polythéisme. Yeɛni walit kan, يضرب الرقاب. Alors, dagi yeqqar, comme il est dit ailleurs, combattez-les jusqu'à ce qu'il n'y ait plus de subversion et que la religion soit entièrement à Dieu seul. Hein? D'après d'autres commentateurs, ce passage veut dire jusqu'à ce que la guerre pousse les combattants polythéistes à déposer les armes et à se repentir à Dieu Tout-Puissant, yeɛni avec quelle conviction? Enfin, selon un dernier groupe, cela veut dire jusqu'à ce qu'ils déploient, hein, tous leurs efforts pour obéir à Dieu le Très-Haut. Ma ttmeslayen-d akka ccix n lǧameɛ, si Ṣaḥiḥ Tafasir Ibn Kathir, Ṣaḥiḥ Tafasir Ibn Kathir, ulac l'israiliyat. Imi d ṣṣaḥiḥ tafasir Ibnu Kathir. Ulac l'israiliyat, ahat l'israiliyat llant anida nniḍen di tektabin n Ibnu Kathir, anida nniḍen, balak di Lbidaya u Nnihaya, peut-être, ma yella di ṣaḥiḥ ttafasir, ulac l'israiliyat. I yellan d ayen i d-nnan l'a'imma-nwen, lɛulama-nwen, yerna اختلاف كبير لم يتفقوا عليه, yenna-d flan akka, yenna-d wayeḍ akka, nnan-d widak akka, nnan-d wigi akka, nnan-d widak akka daɣenni. لم يتفقوا على شيء، الله أعلم. Yerna tikerkas iseḍsayen, si Dieu l'avait voulu, yeɛni, il est ainsi car si Dieu voulait, il serait débarrassé d'eux. Yeɛni, lemmer d as-yehwa i Ṛebbi, ikafriwen-agi yakulli, d aḍummu ara ten-iḍum. Acu? Si Dieu l'avait voulu, il se serait vengé des mécréants en leur infligeant un châtiment et une punition. Lemmer i s-yehwa i ddin n Ṛebbi, ad ten-iḍum, ad ten-iḍum, yeɛni, ad sen-d-iceggeɛ kura, isem-is Covid 23, d aɛeddi. Mais c'est pour vous éprouver les uns par les autres. Ala, axaṭer Allah-agi iḥemmel ad yurar, iḥemmel tikerkas akked txidas akked tmurdas, iḥemmel ssinima, iḥemmel rriwayat, iḥemmel le théâtre. Il vous a prescrit le djihad et le combat contre les ennemis. Il veut vous mettre à l'épreuve et tester votre volonté. Hein? لستم أقوياء في دينكم. Il a effectivement souligné la sagesse de la prescription du djihad dans les sourates, la famille de l'Imran, hein, et le désaveu lorsqu'il dit, acu d-yenna dagi? Yenna-yak, acu ma akka teccermeḥ? Yenna-yak, comptez-vous entrer au paradis sans que Dieu ne distingue parmi vous ceux qui luttent et qui sont endurants. La famille Imran 142. Bla, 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 akked le désaveu 14, 15. Acu kan dagi yella yiwen wawal, axer d acu yakk yellan, xdem-as capture d'écran, neɣ kifat. Muqel s ansa awal-agi yuran dagi. A les hypocrites. Le martyr, hein, le mujahid, shahid. Certes, le martyr jouira de ses honneurs auprès de Dieu. Il lui pardonnera dès la première effusion de son sang. Lmujahid, wigi akk yesṭerḍiqen akk iman-nsen s lbumbat. Neɣ wigi akk yettmettaten akk di lǧihad. Aniɣer les hypocrites? Aniɣer les hypocrites i yebɣan lǧennet? Wissen acimi ur truḥem ara ad txedmem lǧihad di la Syrie, di Liban? Iwakken, wali acu d-yuran dagi, ma truḥeḍ ad txedmeḍ lǧihad. Akken ara d-teffeɣ tquddirt tamezwarut, yeɛni seg idammen-ik, il lui pardonnera dès la première effusion de son sang. Il verra sa place au paradis. D umatu, lǧennet-agi fagi terɣam a ddin Ṛebbi. Ruḥ ad tenɣem iman-nwen. Alors, verra sa place au paradis, on le mariera à des houris, hein? On le mariera tout de suite à des houris. Twalam ayen akken akk ssexdamen Daɛec ay atmaten? Ma wen-qqaren Daɛec لا يمثلون الإسلام. لا، داعش يمثلون الإسلام. نعم. نعم. Nwala des vidéos, anida un terroriste il a reçu des balles, yettmettat, imeddukal-is as-qqaren, ma ya tettwaliḍ, ma ya tettwaliḍ ifan, ma ya tettwaliḍ des gros nichons, amek i tet, anti, حور العين. Et bien sûr, il sera préservé du tourment de la tombe, ad yettwakkes fell-as ɛadab lqabr, il n'aura rien à redouter de la grande terreur. Yeɛni ur yettagad ara yum lhul, yum lhul. On posera sur sa tête la couronne de la dignité. Walit kan, sertie de perles et, isem-is wagi, et d'absinthe. Une seule de celles-ci est meilleure que ce bas monde et tout ce qu'il contient. Il sera marié à 72 houris. Il sera marié à 72 houris. Wissen acimi 72? Wissen acimi mačči 68, 65? Yeɛni 72. Pourquoi 72? Et il pourra intercéder en faveur de 70 de ses proches. Yeɛni, lmujahid, ccahid, win ara yemmten di le sentier de Dieu, fi sabil, fi tariq Allah, winna ad yezmer, ad yesɛu tazmert, ad icafa s acḥal 70 yemdanen si twacult-is. Xas ulamma yella yesṭerḍiq tullas timecṭaḥ, yettkessir ɣef warrac imecṭaḥ, Acu ma yella yesɛa gma-s d lmujahid, le paradis est garanti. Tfehmem akka cwiṭ, neɣ ur tefhimem ara? Ttmeslayen akka les imams kabyles, yettmeslay akka Saɛid Buyzri, yettmeslay akka Bulaḥya. Ttawin-awen-d tiktabin, awen-inin ad teɣrem acu yellan di tektabin. Ṣaḥiḥ Tafasir Ibn Kathir. Anida tella ṛṛeḥma? Ur tt-id-nwala ara, ulac ṛṛeḥma. Tineslemt, kenwi ay inselmen, seg wakken ur teɣrim, ur teẓrim, inselmen iqbayliyen. Yerna kif kif-nwen, ama d kenwi, ama d wigad din ccerq, kif kif, ccerq l-awsex. Ṛṛeḥma, ṛṛeḥma, anida tella ṛṛeḥma? Elle est où? Anida teɣriḍ ṛṛeḥma? I tura lmucrikin-agi, yeɛni, acimi i k-iqerḥ wayen i k-iqerḥen ɣef lmucrikin? Acu k-xedmen lmucrikin? Tugadeḍ ɣef ddin-agi-inek, neɣ amek? Ih, awal sin lmucrikin, lmucrikin nnaǧasun, d kenwi ay d nnaǧasun. D inselmen ay d nnaǧasun. Yerna iɣaḍ-ik leɛmer-ik ɣef wawal-agi. I wanda akka d-yura, innama nnaǧasu, innama lmucrikun nnaǧasun, iɛǧeb-ak? Imi d wiyaḍ ay yettwargamen, iɛǧeb-ak, ur tenḥerwaḍ ara. I tura, ma akka i d-qqareɣ, innama lmuslimuna naǧasun. Les musulmans d leɛfunegga, inselmen d leɛfunegga. Yura s uberkan ɣef ucebḥan. Amek? Axaṭer ma ad awen-d-nini, kunwi ma ken-neǧǧ ad testeɛtɛem, teqqarem belli non, non, c'est une parabole, d lmeɛna kan, d lmeɛna n yiẓẓan. Ay d-tregmeḍ s yiẓẓan, ay tsemmiḍ iẓẓan, ma ad ak-nini acimi ay d-tiniḍ, ah, non, d lmeɛna kan, d lmeɛna kan, c'est une parabole. Ṭṭeẓ iruṭṭeẓ. Wissen kan tura ma tfehmeḍ c'est une parabole, ma akka k-d-nniɣ, innama lmuslimuna naǧasun. Aha, s nfehmet, c'est juste une parabole, d lmeɛna kan, mačči ǧasadiyan, ruḥiyan. Ah oui. Ah, d'accord, ǧasadiyan d ddheb, ma yella ruḥiyan d iẓẓan. Aniɣ a bac plus 7 ineslem aqbayli. Aniɣ ay at yiẓẓan n wenyir. Ikkes Ṛebbi fell-awen sser. Ha? Tiktabin-nwen, tugim tiktabin-nwen. Wissen acimi tugim tiktabin-nwen, wissen yerna acimi ur tettmeslayem ara seg-sent. Atan akken truḥ tnurt-nni. Wissen ma d-uɣal. Anef.